Oras madihita saluhutna, andorang sotapuka ulaun parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, tapasonang madihudulat tabe, jala tapai hutihut ma drama parnako ni Yesus tuhau pinarsilang. Bangun! Cepat! Cepat bangun! Ayo cepat! Bangun Raja! Ayo Raja bangun! Lihat Raja kalian! Cepat! Jalan! Hei! Raja kalian ini! Jalan! Ayo jalan Raja! Bangun! Bantu dia! Cepat bantu dia! Ayo cepat! Bangun! Bangun! Angkat salib itu! Angkat! Angkat! Awas dikit kalian! Ayo cepat Raja! Jalan! Jalan cepat! Ayo jalan! Ayo, palu tangannya, taruh sana. Ambil palu. Tadi ini kan raja kalian.
Ayo, palu tangannya cepat. Rasakan ini, Raja. Ayo, palu lagi. Ayo, angkat dia. Kalau engkau benar anak Allah, turun dari salib itu, turun. Selamatkan dirimu. Bohong, anak Allah. Ya Bapa, ampunilah mereka. Sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Memangnya apa yang kita perbuat? Apa yang kita perbuat? Enggak, dia yang salah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga kau akan berada bersamaku di Firdaus. Firdaus. Dia bilang Firdaus. Tahu apa dia soal Firdaus? Hei, Orang ini mengatakan dia bisa menyelamatkan orang lain, dia bisa menyelamatkan manusia. Tapi dia sendiri tidak bisa dia selamatkan. kalau kau memang anak Allah, turun ke atas sekarang. Kalau kau memang raja, turun. Ayo, selamatkan dirimu. Ibu, inilah anakmu. Inilah ibumu. Yesus, Yesus anakku. Eloi! Eloi! Lama sabachthani. Aku haus. Raja haus. Ayo minum. Nggak rasakan ampun itu Raja. Seperti binatang ya. Sudah selesai. Ya Bapa, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku.
perjalanan hidup mengikut Tuhan, terang alam menyinari setiap langkah. Ada kala keadaan dapat kita terima sambil memahami setiap karyanya. Namun saat kelam dan seolah tiada lagi harapan, berserah, percaya pada Bapa, walau jalannya tak dapat kulihat. Berserah, arahkan pandanganmu pada Sang Empunya keabadian. Saat kau telah mengerti maksud rencananya di hadirat Rajamu, kau lihat keabadian tak mengerti maksud rencananya di hadirat Rajamu. Saat kau tak mengerti maksud rencananya di hadirat Rajamu, berserah.
Huriana hina holongan ni Tuhan Yesus, marpungu hita sadarion, dada holan lau marningot sejarah, ale lau pasahat ngoluta do tua do pani tuhatai. Tupa adong dosian hita naroon waing, nama rukil alani aka panosak ni portibion. Tupa adong namar hacit ni roha, alasai diuhumi halak na asing ibana. Adong nahol soan, manarihon ngolu tu ari nanaing ro. Di zamanon, saya dijujui portibion hita, asa hatop marlojong marsaulihon akan namanggohi rohata, anggo Jesusi maradiando. Tarpa jalibana di Golgata, di lehon hosana asa jupangan hita, di paradianan nasa sitongna. Alani tatap masilang nai, dada holan sitao nonna napatar disi, alai lobis yanido tahe, hapataran ni holong nadui, nama kokop hita, di pangalaho dohot baru lautan nasotama di adopanna, Roma hita, tinggakon manasa holso ni roham tupat ni Jesusi, bongot mahita tupar sauran, dohot ibana napa malum rohata. Yesus muali ngoluku si pangolu todiki ai dibunuh musuhku imamateani o manawi hama
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumopal langit dohotanoon. Amen. Situani malim sisongoni donatama dihita, nabadia, naso jahat, naso marlindang, naso marbolat sian aka pardosa, naung gabe tumibo sian aka banua gijang, naso pola ganu paris songon aka situani malimi, mamboan jumolo pelean taringo tu aka dosana sadiri, dungi taringo tu dosa ni natoropi, aisa halidoi diulahon, dinama melehon dirina ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale amanami jala debatan nami, para si rohana sumurung doho di sude jolma manusia, nunga dilehon ho anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang, asa malua hamisian gonggo manisi bolis, sai paruhai mahami mamikiri panaono ni anakmu, asa maruli hami marhite siani, dihasesani dosa dohot haluaon sian hamatean padua halihon, asa dapot hami hangoluan saliling-liling na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Hudul mahamu. Tapuji madebata marhite buku ND nomor 622 ayat 2. Silamu Kristus tanda di holomu, Maisar dong di nama Gopuni, Mangalonom honsa sude dosaku, Mabartulah asini rohani. Tangihon hamu mapatik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng maiduk ni haporseauni, jalan apa uju koca, ima Yesus nama nauton parsilangoni, sikat ni las ni roha tohap naihian, so dietongi hailaon, gabe hudul di siamu ni habangsa ni debata, ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hobar tupatikmi. Amin. Tapuji madebata marhite buku ND nomor 683 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahamu saluhutna. Yesus,
Pamu Jesus marsoma hutuki lamana pati dosaki diano Pamu Jesus. Tatopo timado sata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Huhilala hami. Rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahe nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jot-jot do hami manimbil sian akadalan muda badiai songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatean ya kapardosa. Alai hamu bau ni rohana dolo moni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepahot maasi ni roham dihami, marhite-hite panindangion dohot hagogoni todi parbadia. Asa tarapul situtu rohan nami manjoho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhase sani dosa. Adong do dihita situa na malim na songoni. Nahuldul di siamo ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbaheni bana do pangoluhon ro di ujung na akan asadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong. Asa ditangiyakon nasida, asa ngapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mahamu tapuzi madebata marhite buku hak ende HKBP nomor 710 sada ayat 5. Di berbaga debataku asini rohanai di au jadi las rohaku molosai hui hori morginang arian be Tangihon hamu mahatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion
Natar surat di Psalmen 22 ayat sadaro di ayat 12. Ende sian si David. Ale debataku, puasa tungta di konommu au. Sai mandau-dau doa kahatani anggukon sian hatuauku. Ale debataku, sai jojo doau arian, alai dan mahalusiho, jala borngin pe dan jumpang au hasonangan. Alai nabadia doang goho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuho doaka opunami, pos doroha nasida, jadi di paluaho do nasida. Tuho do nasida mangangguhi, jadi malua manasida. Marhaposan tuho do nasida, jadi dang tarurak. Alai kea nama ianggo au, dada jolma, haile soni halak jala berpilihan minatoro. Sude akan namarnida au marek kelek-kelihon au, di pangangang do babana huhut manggupir-upir. Tu Jawa manian di pasaha, asa di palua ibana, di pangolo manian ibana, hailo dorohana minda ibana. Hodo natongon namanait au siana puan, si paposro hakku mangocop bagot ni dainang. Dung tugu au sian hodo parsiga tunganku, sian butuhani dainang dope sai hodo debataku. Unang mandau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay soadong si partupak. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amen. Marede mahita sian buku ende nomor 733 ayat 3 dohot ayat 4. Di ayat 4 jongjong mahita saluhutna. Dengani bersama Tuhan, hapus rohaku, mendapatkan roh Tuhan, hari sarawan. Tahati dakon maha porseautai, songon nahinati dakon idongata saha porseaon disadok portibion, rap mahita mandok.
Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan. Mangim. Au porsea Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, di mana tilubuon ni si Maria, nagabe-gabe asyento di parbadia, andara suabuan. Ido bahata, na tumao na bernit, di pangumuman ni Silatus, Mate tarpazal lu ibana di hau pinor silang na tuatu maturu di tanah na mulak mangulu ya di patuluhon nama naik tu surgo lahudul siam di bata Jehovah nama naik padu na satu dosani di sima ibana memang mulak suku tu tanuhon manguhumi halak na mangulu dot na mate au persea di tondi porbadia anong salahuria da badia Guri hato panihala Kristen akada badia, do diasa sari dosa, do dihatai namando, mulak mangulus sugut daging halak nang mate, do dihanguluan nasora sudah. Amin. Kudul mahamu, tabigi puji-pujian, sian paduan suara ama.
Boa-boa dihita Jumat 3 April 2026 na parjolo. Di parmingguota sadarion ima parningo tanah hamamate ni Tuhan Yesus. Tapatu pado parmingguan pukul 7.45 WIB Marhata Batak, pukul 7.45, pukul 10 sada, dohot pukul 10.06 WIB Marhata Indonesia. Laos diuduti sakramen ulao nabadia. Dung sipul jamita pasahat pilihan dohita tu kegiatan Paskah. 2. Di pukul 10.04 WIB anon patu paota do acara pakunguan nahohom di Garijaon asarobe mahita. 3. Hari Minggu tanggal 5 April 2026 tapatu pado pertangyangan buha-buha ijuk di Garijata masuk pukul 5 WIB Manogot. Alani romahita akka mandohoti buha-buha ijuki. 4. Hari Minggu tanggal 5 April 2026 di Patupa anak sekolah Minggu tado buha-buha ijuk maringanan di lapangan YPAC masuk pukul 5.30 Manogot. 5. Hari Minggu tanggal 5 April 2026 ima pesta parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus sian hamatean manang Paskah parjolo parmingguota pukul 8 WIB Marhata Batak, pukul 8, pukul 10.30 do pukul 10.06 WIB Marhata Indonesia. Onom, hari Senin tanggal 6 April 2026 pukul 10 sia WIB ima pesta Paskah paduahon parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus sian hamatean. Songonima buah-buah dihita atong taingok be mai mau liate. Tapi gema puji-pujian sian kur paduan suara seksi perempuan.
Refleksi di hita, silang di tongani parsorion ni nguluta. Huriana hina holongan itu hatta, di tongani zamana ribur di ambisi, dot rohana ahut di arta, tatatap masilang ni Tuhani di Golgata, jongjong silang ni Kristusi, dada haumas si totoduran, ala ima alus tungolu dohot roha namar hoi hoi. Di sido jupang nami Tuhani, nasodau manang holang siar kami. Rabdo ibana dohot kami di hagaleon dohot pardangon nami. Di tongani boban ekonomi na manosak ngolu niak ke keluarga, dohot masa depan nahira tak tutup binahe ni ombun ni hapal, silang ni Jesusi manungguli rohata, nunga jumolo di bolus Yesus dalan narahis, dang di baga-bagahon ngolu na swadong situhuhon, alay di baga-bagahon do narade ibana, rap dohot hita manuhusa. Tuhan, salib mi mamangalehon gogo di hami, di ombas sima jojak nami, teluk ala di borat di situ kami. Di tongani parsalisian, pangiburuon, dohot roha diri na jot-jot, mangisobut tu parsaurata, macai lambok dosian silangi hita dipicang, alai tajom, asa tabunu roha diri, asa patar mangula holong ni rohata. Asima roham di hami Tuhan, nasai jojok kami pabunang diri nami. Ajari mahami paserepon rohanami, songon hola rade patutoru diri sahakro di namate. Di akan namar sahit, nama kilala punjung songot tadiang naha puloan, manang na di jehe hondongan, tatap matangan na hona labangi, labas do dibuhai, lau makaol jala pamalum akabugang ni roha, nasoboi di ida si malolong ta. Bugang mi ayah Yesus, ima pamalum rohaku, hapujungonmu di Golgata, ima mangapuli au, na adong dohot au di hapujunganku. Silang ni Kristus di zamanon, dada tanda ni hataluani, ale tanda hamonangan na sitong doi, dang mabiar behami di godang ni parukilon, ala di tongan ni parukiloni, di pabicar hodo hati uron, silang mido gogo nami, dohot napahot pakirimon nami. Amen. Tapuji made batata marhite buku ende nomor 77 ayat sada dohot ayat 2. Romo
sumurung sian salufu naroha ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Jumat Agung Madihita. Hatan itu hatta barita nauli di parningotan di haluaon napi natupa ni debata marhite pakokopon itu hatta Yesus di hau parsilangi imasian evangelium ni si Matius bidu napa 27 hon mamuka sian ayat 45 saha rodiaya 56 takas mata pahut-ihut. Alayola ni hos niari rodi pukul tolu holom masadok tanoi. Alaitar di pukul tolu di pangiar Yesus maswarana dianggu koma. Ali debataku buasa tung tadi konom wow. Eli lama sabaktani. Alayu begini na diba si anak kana jongjong disi. Nama jauh si Eli adoi. Dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalap limut. Dibutungi mai tuna asom di paloho matu tolong painupon ibana. Alaina di banari madok pasobu pejolo taida mamanang na oloro si Elia padua hon ibana. Alai diulahu Yesus mamar suara nagugo dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro sia gijang roditoru. Dungi humutal matanoi marigat madoho akabatu mamak. Muka maka tanoman. Dungi hehe madaging nitorop na badiak kana mudom disi. Gaberuar manasida si anak katanomani. Jadi dukehe Jesus rodo nasida tuhuta na badiyai. Patari dahon nasida tu torop halak. Alaidung di daiduk ni solda duirap dohotak kadonganna na jumaga Jesus laloi rodiaka nama sai. Mabiar si tutu manasida nin nama. Tutu doon anak ni debata. Alaidung madisi torop boru-boru nama natap-natap madau-dau. Imaka naung manghuto Jesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida dohot si Maria ina ni si Jakobus. Dohot Joseph. Dohot ina ni akani si Zebedeus. Ido sahana. Hamna kadongan di bagasa guarni tuhata Jesus. Molo tahasomalhon di bagasa parnguloto tadani aka empati. Molo adong namoding sianaka keluarga ni dongata. Manigor adong doaka ucapan-ucapan empati. Turut berduka cita. Turut berbelang sungkawa. Molo dihata-hita. Doho mahami marhabut niroha. Alayanggo di parningo tatta sadarion. Tuhan tak membutuhkan empati. Dan perlu dohot kita madok turut berduka cita di hama mati ni Yesus. Malah sebaliknya kita harus katakan turut berbahagia. Dohot merlas niroha. Alaniaha alaulu Yesus mate humokopita. Ketika Allah mau jadi manusia di dalam Yesus, dungi olo Yesus manaon na porsuki jala pola mate humokopita alani dosata. Nakingata paihut-ihut. Sada tontonan na sangat dramatis. Molo dipakilala kajol mau dak kuboto naking adong doha munatangis. Adong ngiri ate. Adong doha munatarilu. Adong doha munatersedu-sedu. Apalagi dung ditatapamu naking
nama buat ton Yesus natar silang lungu doramu angwau daong sauti pedang lungu rohaku mamereng Yesus natar silangi. Tetapi ketika saya menilik hati saya, hupamana madiriku, hubereng mangolukku, jalahu tibangi, ala ni dosaku do ubay songoni parir ni si taonon ni Jesusi, maka tangisilah dirimu. Dirim do tangisammu ala ni dosam, jala ala ni dikedurhaka amuroban na polay kosongoni di tao Yesus. Ang empati naking dia tidak membutuhkan. Dang riko di debata turut berduka cita, turut berbelasungkawa. Nah dihapor luhut debata adalah kesadaran di bagasa dirita. Pabua molo olo HP Yesus sab tersilang songoni. Alani ise, alani salah nado, alani jahat nado, alani pabainan nado, silatus seorang pengadil naso konsisten diboto do Yesus dangarung salana dang jupangau salana tegas-tegas holani dangaruk keberanian na toy ma uhupamuma hobartu humuna pengadil tidak menemukan kesalahan apa-apa. Ido bana tadok hama mate ni Yesus dihau para silangi dada alani dosana alai ala manuhuk dosa ni porotibion kerela anna molo dido si Matius naking di tahun ali debataku puasa tadi konom mau Allah sementara meninggalkan atau Yesus menanggalkan keilahianna di tadi kodebatai mana sangobas asa murni ibana songojol manaon penderitaan saha Tuhan mamatene sutungga bedok kalak maun do mati Tuhan ni halak Kristen. Tuhan kita tidak pernah mati. Ano di Paskah hari Minggu kita akan juga diingatkan bahwa kita punya Allah yang hidup. Allah ni doha munakadonga di bagasa mingguta sadarion. Ido nanaing paingotonna mabuak kita manatap tu silang ni Yesus alai laos mangauhot tu bagasa dirita. Memandang pada salib Yesus tapi sambil merenung. Jok do tabigi padohan na sanga enteng dungitar silang matuhat ta Yesus sesama dosa ta enak banget. Temunay tersilang Yesus sesa dosam hape torusso manako torusso margabus torusso korupsi mati Yesus sesa dosa ta. Jangan salah memahami. Molo didok mati tersilang tuhat ta Yesus. Kenapa dia tersalib menggantikan kita para pendosa asa tuhuk tuibana sude dosa tai alani imolo tatata naking silangi porsea doho Yesus natar silangi anak ni debata porsea doho di hata ni Yesus tikina ni hata honai dalat Tuhan ngoluan Yesus majami tahu nak kedalat Tuhan nguluan alai dido akka parise dido akka malim dui namenyesatkan nama ngagohon alai hata hanguluan do dibuan ibadah alani porsea doho di hata naung pinasaha ni Yesus gabe dalat Tuhan nguluan ido na nido na molo olo Yesus tersidang karena dia mengatakan yang benar. Molo olo Yesus manaon na porsuk ala olo ibana mamorsad dosa niaka para jahat. Maka ketika kita percaya kepada Yesus yang tersalib sungguh adalah anak Tuhan. Songon na nido ni tobi minggutta sadarion tutudo Yesus anak ni debata meyakini Yesus itu sungguh-sungguh anak Tuhan. Ido dalat Tuhan luaun
Hata ni Yesus nau kinatahon nai, firmannya yang disabdakannya itulah jalan menuju kehidupan. Ay gudang nasoporsiya di Yesus. Gudang. Naking berteriak doa kasel dadui. Molo na tutuloho anak ni debata. Padua dirim. Na asing di padua ho. Na diba di pa nguduho siyan na mate. Kenapa dirimu tidak bisa kau selamatkan? Apa sulitnya? Iro bain natadok. Acugari dengan keilahiannya Yesus mau menyelamatkan dunia. Buanonda dosilangon atuhanna sudejol maka pardosai. Ya ada dua kamu dipilih. Boy ditiup pauna belga. Molo dipilih di Cina. Boy do ditiup pauna belga malang dipilih India. Tuduh dua halu belga senibar marmate ya sudah zolmai di main. Bagi Tuhan apa tidak mungkin. Tetapi tidak dia membawa salib itu menjadi alat pemukul, alat pembinasa. Alai di salib itu ibana gatu asa olo halak porsea di pakkokoponai karena dia mau sampai menderita demi kita. Kenapa begitu sulit kita percaya? Buasa song ni maul hita, maka porsiai na ibana do anak ni debata, na ibana do dalat Tuhan waun. Jala marhiti sudi hatana ido mabuan hita tungolu nasora sudah. Alani do hamunak kadongan. Panidangion na para pudi di kesaksian di turpukta sadarion. Yang pertama bersaksi bahwa Yesus adalah anak Allah, tuturo anak di debata, bukan para murid. Dang sisean, dakala naung bersaksi naung mamering ulaun di Yesus, dan orang buta yang disembuhkan, bukan juga orang lumpuh yang telah berjalan, dan silat carus naung mangulu. Justru perwira sordadu nihalak Romawi nasumana da Yesus do yang pertama maka tidak kosongon na nidok nanaking diturpuk tahun tutudo on anak ni debata alani sadarion dina marpung hita marningo pakkokopon itu hatta Yesus manatap silang yang pada masa itu adalah salib ini dianggap hukuman yang paling hina. Jalaboy do honota sa sitong na silangon imah hazahatun na sumelin sahat tuari sadarion. Alaniaha. Karena Yesus tersalib tanpa kesalahan. Nakikul hudok. Pengadil yang tertinggi yang harusnya menjadi pengambil eksekusi adalah Latus. Tidak menemukan salah. Alai buasa dipersilakon. Ido baina aka nabisu ni halak na porsia madok. Ini adalah penghinaan yang paling hina sepanjang sejarah segala zaman. Karena Yesus yang disalib tidak bersalah. Tetapi jangan lupa salib adalah karya agung yang paling mulia. Karena dengan salib Allah mengubah di salipodo diubah debata aturan na hukuman do tuhita tetapi diubah menjadi karunia aturan na kutuk nama tuhita alai gabe diubah gabe anugerah mahita anugerah ni debata hasil karya agung penyelamatan daripada kematian Yesus. Anda, saya dan dunia menyaksikan kebesaran, keagungan daripada salib yang seharusnya kita pandang dengan nanap dan saat kita memandang dengan nanap saat itulah mengarahkan iman percaya kita kepada Yesus Sang Anak Allah bahwa dialah ibana do anak di debata, ibana do dalet Tuhan uluan, ibana do hasitongan. Dan hanya di dalam dia kita menemukan kebahagiaan. Amin. Martang yang mahita.
Mau lihat ma Tuhan nami, mau lihat ma dihoala ni dinggan di basam roho tu porotibion di bagasan anakmu Yesus Kristus. Ima ala ni balga ni holongmu. Dang lomo roham di hamatean ni hami jolma ala ni dosa. Macayargado hami diho. Ido bay naik koroho gabe jolma tu porotibion di bagasa Yesus. Jala olo anakmu Yesus Kristus. Manaon na porsuk. Manaon hapariron. Direhei, diicahi, dipastap, ditijuri, dileai. Saha tunagatung dihau para silang. Uhum naju morbut alai ima sakapmu sakap nama cayuli nalau mengubah rimasmu gabe pasu-pasu mengubah uhummu gabe dengan bahasa mau lihat ma Tuhan mau lo hupai huti hutami pe porsu ni si taonon ni Yesus Kristus. Dada naing berempati hami. Dada naing mangariga-riga bulung. Mangariga-riga bulung ni gaul. Dada nalau manaringoti hinadungun. Hinalungun. Pasunggul-sunggul hinadangol. Alai asahu auhok kami do. Asahu topuk kami do adoranami. Asa husigati hami rohanami supaya kami menilik hati dan mengoreksi diri bahwa sesungguhnya karena dosa kami alani pangalausion nami do ubain manaon naporsuk Jesusi alani Tuhan nami dipaingok do hami diparpunguasa darion molo hutata pami sidangi naing marohot kami manidangi, songo panidangi onni soldadui, pabua sitong doi bana anak ni debata, sitong doi bana si padua, jala molopor sea hami songon nahu hati dakko kami ganup ari minggu, naing matutu hami mangihuton, mangulahon, sude akka hatam, doho mangulau lomo ni roham ido Tuhan na pinatupam dihau parsilangi asa porsea dohami diakka hata naung pinasaha ni Jesus ido dalat tu hangoluan ido dalat tu kebahagiaan atong Tuhan nami mau liate ma loas mahami Tuhan totong manatap tu silang mi songok kata niede namido silang nabadiyay hodo lobu-lobuki silang mima jong-jong di jodo nami asabuy hami Tuhan mardalad di bagasal lomo ni roham mangalo akka hajahaton mangalo akka haramunon mangalo akka ela-ela ni sibolis dada holan aksesoris silangi di halak Kristen alai ikoloho doi di bagasar rohana di bagasak kaporseonna gabe senjata silang mido lobu-lobu nami ido senjata nami ido pertahanan nami ai di sido Jesus anak ni debata Roma kokopami mau liate ma diho Tuhan nami mau adongak kadongan nami waing namarukil na marsitaonon na di bagasak kagaleon dang boy rap doho tami Tuhan manatap silang mi di joromon topot nasida asa nasida pe doho makilalahon belgani holongmu di bagasa pakoko ni anakmu Yesus Kristus mau liate ma Tuhan udutan nami do anon laho mangaton perpadanan nabadia napi natupami ima patuduhok kaporseon nami ima patuduhon hadirion nami nasitong dohami porsea pabua dagingmu naung nilehommu
doho mudar munaung niu sehomu ido mangalihon di hami hasesaan ni dosa jala mangotapi hami unak kuda dati hami bemar dosa tuakka juluan niari asa badia hami songoko na badiai mau lihat ma Tuhan nami di bagasa Yesus natar silangi martangia kami Tuho amin. Marid dehita laus tapasah ma peliata tujulu pelia sada sadabi pelia dua doh tupakta tuha perluan paskah. Yesus ku nang menebus au
kunau menobus hau sai nai haolong aku ho tudolokol gata holao nion jarni olong mudo puji nasasibi alai gumoda molongni. Tarsol sobagi dorohaku aida ida dangomi arningot sasude dosaku aidona tina
Hurian itu hatta di hari parningotak kamamate ni Tuhan Yesus sadarion udu tatta do marulaun nabadia hobaratu nati nonahon ni Tuhan Yesus tua kasih seana adorang soditaku pibana ulaun nabadia ima parningota tu Tuhan Yesus Kristus tada hasesaan ni dosa doho padan nai baru taringo Tuhan oluan na sora suda atong mared de mahita sia buku de nomor 152 ayat sada. Yesus namamu sang dosa ni portebio pamonuhami Yesus namamu dosa ni portebio pamonuhami Yesus namamu sang dosa ni portebio sai pasonang hangin. Amen, amen, amen. Martang yang mahita, ali di bata para sirohana sumurung amanami na di banua gijang, asiroham topo mahami na pungudison, adoraku pangakam yan non parpadanan nabadiyay, lehom mato di porbadia tuganu pami, asa ditubuhok kaporseaon na mangulu dihami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama koko pami, pargugoy mahami maswadaho diri nami, asa tarihotok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhok kaporseaon na mangului, saitaiti rohanami asalam malungok kami tu banua gijang, asa say masihol hami paimay mahok karoro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita kanaung pinarhamaul ni debata, itasakap nuaeng mangaton parapadanan nabadiyay, dibaheni tatibang majumulo manang natau hita marulaun nabadiya, asaunak ko nauhum manangise siyak kitaon, ay holan nauduk roha, jala namanol soli roha na ala ni pabahenan na nasoture, jala namanopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tau mangaton parpadanan nabadiyay. Alayak ka na doho marulaon nabadia, unang bediului sibolis, unang bedi dati mardosa, tukpadaw hamu maruhamu nasiyani, tunggo tapok kamu mahosom doho late ni roha, alay paingot-ingot tamu matuhan Yesus Kristus naong mate, jala naong mula mangulu humokop pamu, asa tau hamu mangaton parpadanan nabadiyay. Dibaheni, tatak kasih majolor hatabi jala alusi masuk kusukunon jongjong mahamu saluhuna. Di parhatu turham do halak pardo saho siak katutubum doho alani pangalau sim di pati ni debata molo di parhatu turham dokma olo namarsa doroham alani dosami. Jala dipangi roham naing maluahon waeng siad dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutano opang oluho pardosa,
ibana naung mate doho mulak mangulu humokopo mamorsan jalamane sadusam, molo songoni di parhatu tu roham dokma olo. Olo doho manggota posya roham late ni roha doho hosom ni roha. Aku ni olo doho mardengga doho talak na mangarasahi ho. Jala na olo doho mane sadusa ni dongamu songon napi nangido ni roham. Sesaun ni debata sudi dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atom tapau bima rohata jalata topoti masudi dosata. Ihutok kamu matang yango di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut tulau si hami patimu. Tamado honauhum muhamin waing duho sugut. Molo balos sonommu tuhami ho baratu pabahenan nami. Alayala ni gudang niasi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihomu humoko pami. Ala ni ubay na hami mangido tuho. Asima roham dihami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalaleho to di porbadia tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa dusa. Doho mangulahon naho baratulo mo ni roham. Saliling di tano odo pehami. Amen atong hamuak ka naman opoti dosa muna jala mauwas diasi ni roha ni debata. Say saha matuhamu nahi na porsyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Anak doho todi porbadia. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadari okang luas siapa hari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi otu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot tagugon. Rodi hasa ngapor saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu marid de mahita. O Jesus now sineat dihang na pinarsinat roham totong daulat na ujuhot harinat marutang hosami ditanodosanami asiroham o Jesus. Atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus lao padirihon parpadanan nabadiyay. Dibuat Tuhan Yesus do sagu-sagu borngin na ujutar jehibana di dokma mauliate. Dingi di ponggoli ma di parlehom matuak kasesean na huhu ma di dok. Jalo hamuma, jala pangamma. Dagik kudui na nileho tuhamateak kumoko pamu. Baik kamu masongoni baik parningotam muna diau. Jalanung sunna sida mangan dibuat ma panginumani di dokma mauliate. Jala di dokma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani. Ia panginuman opadan nai baru mau marhite-hite mudar hunani useho kumoko pamu baik kasesan ni dosa. Sai baik kamu masongoni baik parningotam muna diau. Atong Roma hamu nungaradi sasude. Ida jaladai hamu ma dengan basa ni Jahuba. Roma hita tujulo lau suhut marede.
Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalapangama daging kudon nani leho Tuhan matean kumokopamu ima mangaramoti dohot margugoyhok kamu marhapor siao di bana asa dihamu mudarni Tuhan tadoi pangoluan nasora sudah. Amin. Jaloma Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inopamu masiani mudar hudon nani useho kumokopamu baik kasesaan di dosamu ima mangaramoti dohok margugoyhok kamu marhapor siau di bana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamudi bagasadame. pangan rotion ima daging ni Tuhan Yesus inumasiani mudar ni Tuhan tadoi Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot Tuhan matean mokopamu ima mangaramoti jala pahoton haporsyaon muna tu ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inopamu masiani mudar hudui nani useho kumokopamu baik Didok Tuhan Yesus kasesaan di Kristus dosamu jalo hamuma ima mangaramoti jala pangama dagi kudoi nani lehot Tuhan matean mokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai bana hangoluan asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamudi bagasadame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jala inopamu masiani mudar hudai nani useho kumokopamu baik kasesaan di dosamu ima mangaramoti dohot kahotor rohamuna marhapor siao di bana asa dihamu hangoluan nasora sudah. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot Tuhan matean mokopamu ima mangaramoti jala pahoton haporsyamuna tu ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah. Amin.
Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudai Didok Tuhan ta Yesus nani Kristus usehok kumoko jalo hamuma jala pangamma baik kasesa dagi kudui nani lehot tu hamatean humoko pamu ima mangaramoti dohot jala pahoton pahoton rohamuna hapor syamuna tu ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin Hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasad dami. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudai nani useho kumoko pamu baik kasesaan di dosamu ima mangaramoti dohot mahotor rohamuna marhamuna Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma asa dihamu jala pangamma hanguluan nasora dagi kudui nani lehot tu hamatean humoko pamu ima mangaramoti di bagasad jala pahoton hapor syamuna tu ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jalaino pamu masiani Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma kasesa dagi kudui nadi lehot tu hamatean humoko pamu dohot ima mangaramoti marha porsiao di jala pahoton hapor syamuna tu ibana asa dihamu hanguluan nasora suda amin sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasad dami. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jalo jalaino pamu masiani mudar hudai Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma baik kasesa jala pangamma dagi kudui nadi lehot tu hamatean humoko pamu dohot pahotor ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsyai ibana hanguluan asa dihamu hanguluan nasora suda mulak mahamu di amin bagasad dami. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani Didok Tuhan ta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangamma dagi kudui nadi lehon tu hamatean humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna makaporsyai ibana asa dihamu hanguluan nasora suda amin amin. Mulak mahamu di bagasad dami. Bidok Tuhan ta Yesus Kristus jaloma Didok Tuhan ta Yesus Kristus
jalo hamuma, mudar hudai jala pangama. nani useho Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. baik kasesa Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai bana. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Amin. Ulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalai numpamu masiani, mudar hudai, nani usehok tumokopamu, baik kasesaan di dosamu. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangama. Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Amin. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalai numpamu masiani, mudar Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangama. Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Ulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalai numpamu masiani. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangama. Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Amin. Ulak mahamu di bagasan damai. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalai numpamu masiani, mudar hudai, nani usehok tumokopamu, baik kasesaan di dosamu. Ima mangaramoti dohok pahotor rohamuna marhabur siau digana. Asa dihamu, Hidup Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jala pangama. Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. Ima mangaramoti, jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus, jaloma, jalai numpamu masiani. Hidup Tuhan Yesus Kristus, Mudar hudai, jalo hamuma, nani jala usehok pangama. tumokopamu. Dagi kudui na dileho tuhama tean humoko pamu. Ima mangaramoti, Ima mangaramoti, dohot pahoton jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana. Asa dihamu, hanguluan nasora suda. Amin. Amin.
Mulak mahamudi bagasan damai. Dinok Tuhan ka Yesus Kristus kaloma dalaino pamu masiani biar hudai na niuseho kumokom kamu baik kasesa midusamu ima mangaramoti Dinok Tuhan Yesus Kristus jalapangama dagi kudoi nani lehot tuhamatean mokopamu Ima mangaramoti amin jala pahoton rohamuna makamu seai ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin Dinok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani Hidup Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot tuhamatean humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna pak koporseai ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin amin Mulak mahamudi bagasad damai. Dinok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani udar hudai nani seho kumoko pamu baik kasesa Hidup Tuhan Yesus Kristus ima mangaramo jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot tuhamatean makot pamu ima mangaramoti panguluan nasora suda jala pahoton rohamuna maka porsea ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin Dinok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudui Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot tuhamatean humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsea ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin amin mulak mahamudi bagasad damai Dinok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudai nani useho kumoko pamu Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani lehot tuhamatean humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsea ibana asa dihamu anguluan nasora suda amin amin mulak mahamudi bagasan damai Dinok Tuhan Yesus Kristus jaloma jala dino pamu masiani Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama
Dagi kudoi na dilehot Tuhan matean humokopamu. Ima mangaramoti. Jala pahoton rohamuna baka porseai ibana. Asa dihamu. Hanguluan nasora sudah. Amin. Hanguluan nasora sudah. Amin. Bulak mahamu di bagasadan. Dok Tuhan Yesus Kristus jaloma dala ino tamu masih ani udar hudui nani usehok Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamma dagi kudoi na dilehot Tuhan matean mokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana Hanguluan asa dihamu nasora sudah. Hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudei nani usehok kumoko pamu baik kasesaan di dosamu Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamba dagi kudoi dari lehot Tuhan matean humoko pamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana amin asa dihamu hanguluan nasora sudah mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masih ani mudar hudui Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamma dagi kudoi na dilehot Tuhan matean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamba dagi kudoi na dilehot Tuhan matean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin hanguluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalaino pamu masiani mudar hudei Didok Tuhan Yesus Kristus jalohamuma jalapangamma dagi kudoi na dilehot Tuhan matean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame. Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma
jaloma jalai no pamumasiani Diro Tuhan Yesus Kristus Jalohamuma Jalapangama Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean humokopamu Ima mangaramoti Jalapahoton rohamuna maka porsyaiban Asa dihamu Anguluan nasora sudah Amin nasora sudah Amin Mulak mahamuni bagasan damai Didok Tuhan Yesus Kristus daloma jalai no pamumasiani mudar hudai nani useho kumoko pamu Diro Tuhan Yesus Kristus Jalohamuma Jalapangama Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean humokopamu Ima mangaramoti Jala pahoton rohamuna maka porsyaiban asa dihamu hanguluan nasora sudah amin Amin mulak mahamu di bagasat dame Oke. Didok Tuhan Yesus Kristus Jalohamuma Jalapangama Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean humokopamu Ima mangaramoti jalapahoton rohamuna maka porsyaiban kasesan di dosamu Asa dihamu Anguluan nasora sudah Ima mangaramoti Amin dohot pahoton rohamuna marha porsyao di bana asa dihamu anguluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasat dame Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalai no Diro Tuhan pamumasiani Yesus Kristus Jalohamuma Jalapangama Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean humokopamu Ima mangaramoti jalapahoton rohamuna maka porsyaiban Asa dihamu anguluan nasora sudah asa dihamu Amin anguluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasat dame Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalai no pamumasiani mudar Diro Tuhan Yesus Kristus Jalohamuma Jalapangama baik Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean humokopamu Ima mangaramoti dohot pahoton rohamuna Jala porsyao di bana pahoton rohamuna maka porsyaiban Asa dihamu anguluan nasora sudah Amin amin mulak mahamu di bagasat dame Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalai no pamumasiani Diro Tuhan Yesus Kristus Jalohamuma nani Jalapangama Dagi kudoi nadeleho Tuhan matean kasesan di dosamu Ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyaiban Asa dihamu anguluan nasora sudah Amin anguluan nasora sudah
Amin. Mulak mahamudi bagasar dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani mudar hudaina Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama kasesan di dosamu imama ngaramoti dohon leho Tuhan matean marhapor seau di mokopamu imama ngaramoti jala pauton rohamuna maka porsyai ibana Penguluan nasora sudah asa dihamu amin Mulak mahamu di bagasar dame. Amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani mudar hudai nanileho kumokopamu baik kasesan di dosamu Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nanileho Tuhan matean umokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu angoluan nasora sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama nani useho kumokopamu dagi kudui nanileho Tuhan matean umokopamu ima mangaramoti ate-ate doho rohamuna lahu maka porsyai ibana asa dihamu angoluan nasora sudah amin. Hangoluan nasora sudah amin. Mulak mahamudi bagasar dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani mudar Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudui nanileho Tuhan matean humokopamu ima mangaramoti ate-ate dohot rohamuna laho maka porsyai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Anguluan nasora sudah amin. Ulak mahamudi bagasar dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani mudar hudai nani useho Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma baik jala pangama dagi kudui nanileho Tuhan matean umokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Amin. Mulak mahamudi bagasar dame. Hidup Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamumasiani Hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama nani useho dagi kudui nanileho Tuhan matean humokopamu baik kasesan ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsyai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin. Hanguluan nasora sudah amin. Mulak mahamudi bagasar dame.
Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama siani dagi kudoi mudar hudai na nileho tuhamatean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsiai ibana asa dihamu anguluan nasora sudah amin asa dihamu hamuluan nasora sudah amin bulak mahamu di bagasan damai Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani mudar hudai Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi na nileho tuhamatean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin nasora sudah amin mulak mahamu di bagasad dame Yesus Kristus daloma jalainu pamu masiani mudar huri nani useho kumoko pamu baik kasesan di dosa Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangama dagi kudoi na nileho tuhamatean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu anguluan bulak mahamu nasora sudah amin Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani mudar hudai Didok Tuhan Yesus Kristus pamu jalo hamuma kasesan di dosamu jala pangama ima mangaramo dagi kudoi na nileho tuhamatean humokopamu ima mangaramoti jala pahoton rohamuna maka porsia ibana asa dihamu mulak mahamu di anguluan bagasad nasora sudah amin Didok Tuhan Yesus Kristus jaloma jalainu pamu masiani mudar hudai nani useho kumoko pamu baik kasesan di dosamu ima mangaramoti dohot pahotor rohamuna marhabor siau di bana asa dihamu hanguluan nasora sudah amin Amnak kadongan ngai tajalo dinggan bahasa ni Jahoba alanita mamadok mauliate hita tu debata marhite de puji-pujiata maredde hita sia bukuede nomor sia ayak sada laos jongjong mahita saluna
Puji made batale to dikku jala nasa rohakku di bagasam mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batale to dikku jala unang tukkalupaho denggan ni basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalu makasahi musudena. Ibana palua hokosam siak kamaguan jala dilehot tuho denggan basa doho asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan de bata. Labak tarimas jala para si roha gudang. Dang dibayat tuhita naho baratu dosata. Jala dang dibaloso tuhita naho baratu hajahatota. Songonasi ni rohani amama tuakana konna doasi ni rohani Tuhan debata diakana makkabiari bana. Nungata kas di batu duho debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus moko pita uju pardosa do pehita. Atong dalam madua mahita nuaing siar rimasna. Dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaini sai pujion ni pamangaku doho rohaku doho. Nasa pabainaku doho Tuhan debata. Ola nyon rodi saliling ni liling na. Amin tapasaha mapilian na tapapungot wadupan ni Tuhata maratang yang mahita. Ali debata manami na dibanu agi jako do haroroan ni saluhu seleho-leho na ringgad doho nasa ulibasa na mauliutus. Ubasahat tami masian na nileho mituhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramuti. Asa huparahasya kami pilihan opati bulhok karajao mo dito nga ni huriam doho di porotibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asa laputadahami gudang ni sileho-leho mituhami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung apatar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang do isya kolong ni rohan ni amama doho ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang dugudang doho arga ni sileho-leho mudihami. Ay anak munasasaday di suruho gabe zolma manao pardangolan. Icak-icak doho pastap-pastap. Gabe tarapaja libana jala tuhamate yakumokopami. Mauliate maroha nami ala naung sae utang nami. Jala madua hami sia dosa sia kamatean. Doho sia gom-goman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwarmu nabadiai. Ala naung dipatupa nakmu pardumuan pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata. Naung mamorosad dosa nami doho dosa ni hazol maun. Mauliate maroha nami tuho. Jala pujion nami mahorodi saliling nililing na. Say tata mahuriam na hinokko mu jala napi napungumi. Say paho marihami hasesan ni dosa doho dame napi natupami. Say payas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tu banuagi jang pasaur ho kami tuaka na badiyay. Say bunu jala parsilak ko majol manaburuki doho saka-saka naroa di bagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton amana di banua gijangi. Hupasahat kami madiri nami tuho. Jala hulihok kami rohanami bayi ni nganamu. Ala naung dihokop pohami. Diho mahami. Jala ho dihami. Sayunang luas sami sirang siako. Dongani mahami jala saur maho tuhami. Say patugu maha porseon nami tuho. Asa ho lakka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti makaruasmu nama marita kolong ni roham. Doho dalan naung pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami doho raja nami. Saya si maroham. Say ingot mahami di bagasak kasangapomi. Jala buak kami tuha sonangan na dilabung ni debata.
Alia manami na di banua gijang sai pinar badia maguarmu sai roh maharajaumu sai sau malomo ni roham di banua tongosongo na di banua gijang leho matuhami sadari okang ulua siapa hari sesa madusa nami songo panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Amin. Amin. Selamat Jumat Agung Madihita, amanami nanami, di nganat tabi mahita masih jalangan ala niaka partikiata, ala naing masuk manang tu minggu arian. Tuhatta mana masuk-masuk.